أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشأ لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين. اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال: seorang ahli ma'rifat berkata, jihad itu ada 3 bahagian, yaitu pertama jihad melawan orang-orang kafir. Inilah jihad yang nampak. Seperti firman Allah, mereka berjuang dengan bersungguh-sungguh pada jalan Allah. Surah Al-Ma'idah ayat 54. Kedua, jihad melawan ahli kebatilan dengan ilmu dan hujjah. Seperti difirmankan Allah Subhanahu wa taala, dan berbahaslah dengan mereka, yakni yang kau serukan itu, dengan cara yang lebih baik. Surah An-Nahl ayat 125. Ketiga, jihad melawan nafsu yang selalu memerintahkan kejahatan. Seperti difirmankan Allah Subhanahu wa taala, dan orang-orang yang berusaha dengan bersungguh-sungguh kerana memenuhi kehendak agama kami, sesungguhnya kami akan memimpin mereka ke jalan-jalan kami, yakni menjadikan mereka bergembira serta beroleh keredaan. Surah Al-Ankabut ayat 69. Nabi Muhammad SAW bersabda, jihad yang paling utama adalah jihad melawan hawa nafsu. Apabila para sahabat radhiyallahu ta'ala anhu kembali dari jihad melawan orang-orang kafir, mereka mengatakan, kita kembali dari jihad kecil menuju jihad paling besar. Semata-mata mereka menyebut jihad melawan hawa nafsu itu sebagai jihad paling besar, kerana jihad itu bersifat kekal. Sedangkan jihad melawan orang-orang kafir hanya pada waktu-waktu tertentu sahaja. Kerana para tentera pejuang dapat melihat musuh, tetapi ia tidak dapat melihat syaitan. Berjihad melawan musuh
yang dapat dilihat lebih mudah daripada berjihad melawan musuh yang tidak kelihatan. Selain itu, syaitan mempunyai penolong dari dalam diri anda, yaitu hawa nafsu anda. Sementara orang kafir tidak memiliki penolong dari dalam diri anda. Oleh kerana itu, syaitan adalah musuh yang paling besar. Jika anda membunuh orang kafir, anda memperoleh kemenangan dan harta rampasan perang. Jika anda dibunuh oleh orang kafir, anda memperoleh syahid dan syurga. Sebaliknya, anda tidak dapat membunuh syaitan. Akan tetapi, jika syaitan dapat membunuh anda jatuh ke dalam seksaan Ar-Rahman. Sebagaimana orang mengatakan, orang yang kudanya lari meninggalkannya dalam peperangan, ia jatuh ke tangan orang-orang kafir. Sementara orang yang keimanannya lari dari dirinya, ia jatuh ke dalam murka Zat yang Maha Perkasa. Kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala daripada hal demikian. Barang siapa yang jatuh ke tangan orang-orang kafir, tidak diikat tangannya ke lehernya, tidak diikat kakinya, tidak dilapah perutnya, dan tidak ditelanjangkan tubuhnya. Akan tetapi, orang yang jatuh ke dalam murka Zat yang Maha Perkasa, wajahnya menjadi hitam, tangannya diikat ke lehernya dan dengan rantai, dan kakinya diikat dengan tali dari api. Makanan, minuman, dan pakaiannya adalah dari api. Kemudian kata musannif, iblis dan seksaannya. Okey. Kita sambung lagi pengajian kita daripada kitab Mukasyyafatul Qulub oleh Hujjatul Islam Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Dan kita sedang membincangkan topik menundukkan, merendahkan, mengecilkan nafsu pada diri kita dan syaitan. Nafsu dan syaitan. Jadi pada huraian-huraian yang lalu, mudah-mudahan Allah melimpahkan pengetahuan kepada kita, ya. Memahamkan kepada kita betapa pentingnya kita menundukkan, merendahkan nafsu kita. Ya kan? Ada juga pandangan mengatakan nafsu ketika ditawan oleh iblis, dia menjadi wadah syaitan. Itu di dalam kitab lain. Nafsu ketika ditawan iblis, dia menjadi ambil dia. Dia menjadi nafsu itu menjadi wadah, menjadi bekas, ya, menjadi bekas kepada racun, menjadi bekas kepada racun yang dicipta, yang dibuat oleh iblis. Nah, racun itulah syaitan, ya. Nah, itu pun ada juga sebutan-sebutan yang mudah-mudahan menjadi pelajaran kepada kita. Okey. Jadi kesimpulannya yang telah kita bincangkan, kita perlu menundukkan, merendahkan. Nama menundukkan, merendahkan itu berarti perlu melawan, ya. Kita perlu melawan, perlu bercanggah dengan nafsu kita untuk menundukkan dan merendahkannya. Nah, itu. Ya, apabila nafsu kita berjaya ditundukkan, berjaya direndahkan, nah nanti syaitan juga akan turut lemah, ya, akan turut lemah dan terhapus daripada diri kita. Nah, itu kesimpulannya. Mudah-mudahan hal ini menjadi ilmu kepada kita. Hal ini menjadi pengetahuan kita. Kerana langsung tidak langsung kita adalah orang yang sedang berdepan dengan fitnah-fitnah yang kita sebutkan tadi.
sedang berdepan dengan racun-racun, sedang berdepan dengan tipu daya-tipu daya yang dibuat oleh iblis dan dimasukkan ke dalam hati kita. Okey, kita sambung lagi pada malam ni. Kata musannif rahimahullah ta'ala, seorang ahli ma'rifat. Nah, perkataannya adalah ahli ma'rifat. Sebab itu ahli berarti orang yang betul-betul ma'rifat. Ya, sama saja kita sebutkan dalam konteks lain. Ahli ilmu, nah berarti orang yang betul-betul berilmu. Ya. Ahli zikir, nah orang yang betul-betul berzikir. Nah, kemudian disebut apa? Ahli apa? Ahlillah. Nah, orang-orang yang betul-betul akal dan hatinya terikat dengan Allah, berhubung dengan Allah SWT. Ahli apa lagi? Macam-macam orang sebut. Ahli dapur. Nah, itu bergelar bagi para isteri. Ahli dapur. Gelar bagi orang perempuan. Ahli masak. Ahli masak sekarang pun orang laki-laki pun ada ahli masak, sudah lebih hebat daripada orang perempuan. Sebab itu sister in Islam, satu kelompok sesat. Ya, satu kelompok sesat yang bersandar kepada pemikiran sekular dan liberal. Nah, mereka menghujahkan orang perempuan tidak perlu masak. Yang perlu masak adalah suami-suami. Jadi suami perlu masak, suami perlu membasuh, suami perlu segala-galanya termasuk cari makan. Isteri tugasnya beranak saja. Nah, mereka memperjuangkan itu. Ada baca ke artikel? Boleh baca itu artikel yang ditulis oleh Marina binti Mahathir, anaknya Tun Mahathir. Mereka memperjuangkan itu. Dan suami-suami tidak boleh kahwin lebih. Dia mengatakan agama Kristian is the best. Dalam artikel itu memang sahih, ditulis oleh dia. Dan kelompok-kelompok dia yang mendukung. Jadi, Walid bukanlah mau cakap tentang itu. Walid mau cakap tentang disebut ahli tadi. Kan? Nah, jadi, perkataan ahli itu merujuk kepada satu terjemahannya disebut kepada profesionalism terhadap sesuatu bidang. Itu pun dipanggil ahli. Ahli kimia. Itu dia punya profesionalism dia adalah kimia. Ahli apa? Ahli politik. Orang sebut kan? Gitu. Okey. Di sini disebut ahli ma'rifah. Nah, ini terkait dengan ilmu. Nah, adapun ahli ma'rifah itu, ahli ma'rifah itu adalah ahli yang memahami, orang-orang yang memahami hubungannya dengan Allah, perhubungannya dengan Allah, hubungannya dengan agama, perhubungannya dengan agama, hubungannya dengan dirinya dan perhubungan dengan dirinya. Itulah ahli ma'rifah. Tidak terhenti pada satu ya. Kadang-kadang ahli ma'rifah itu dikaitkan dengan Allah saja, tidak. Ya, perlu dikaitkan dengan ketiga-tiga elemen yang kita sebutkan tadi. Ahli ma'rifah itu adalah ahli yang memahami hubungan dan perhubungan dengan Allah, memahami hubungan dan perhubungan dengan agama, memahami hubungan dan perhubungan dengan dirinya sendiri. Nah, jadi itu baru disebut ahli ma'rifah. Nah, jadi dalam arti kata mudah, jika dia memahami hubungan dengan Allah, dia tidak memahami hubungannya dengan dirinya sendiri. Nah, dia mau berhubung dengan apa? Karena yang berhubung itu adalah diri, betul kan? Nah, begitu. Jadi seorang ahli ma'rifat berkata, nah, kita memeti ahli ma'rifat saja. Katanya apa? Jihad itu ada 3 bahagian. Ada 3 bahagian. Berarti dalam diri kita nanti ada 3 bahagian jihad, Pak. Kan?
Pertama, jihad melawan orang kafir. Jihad melawan, menentang orang kafir. Kenapa perlu melawan, menentang orang kafir? Untuk mendirikan kekuasaan Islam. Kalau ditanya kenapa? Kenapa perlunya jihad melawan, menentang orang kafir? Untuk mendirikan kekuasaan Islam. Kenapa? Kerana kekuasaan Islam itu apabila terbangun, ianya menyelamatkan seluruh orang yang berada di bawah kekuasaannya. Seluruh orang, seluruh agama, begitu. Itu yang disebut kemudiannya Islam itu menyelamatkan. Ya. Baru-baru ini politik pilihan raya baru-baru ini pun ada slogan itu. Dengan Islam, Melayu selamat, Cina selamat, India selamat. Dengan Melayu, belum tentu Islam selamat, Melayu selamat, Cina selamat, India selamat. Betul tu? Memang betul. Kerana Islam yang memberi keselamatan, bukan Melayu. Kan? Nah, apalagi bangsa-bangsa lain. Nah, Islam yang menyelamatkan semua. Islam menyelamatkan agama-agama lain. Kan? Nah, apa dalilnya? Dalilnya Allah melarang kita mengganggu, merosakkan sembahan-sembahan orang lain. Itu di antara dalilnya. Okey, jadi kita balik kepada poin kita. Jihad melawan orang kafir. Untuk apa? Untuk mendapatkan kekuasaan. Kenapa? Kerana kekuasaan Islam itulah yang nantinya menyelamatkan yang lain. Apapun. Nah, berkenaan dengan hal ini, Musannif mengatakan inilah jihad yang nampak. Jihad ini sifatnya kelihatan. Ya, inilah jihad yang nampak. Nampak ai kelihatan. Ya. Jihad yang namanya melawan orang kafir, mungkin namanya peperangan, pertempuran, mungkin namanya percanggahan dan sebagainya. Tetapi sifatnya adalah perkara yang nyata, perkara yang kelihatan. Ya, perkara yang nyata, perkara yang kelihatan. Nah, jihad ini sebagai bahagian yang pertama. Ya. Seperti firman Allah, hal ini disandarkan kepada firman Allah SWT. Ada firman Allah di dalam Al-Quran. Ya. Nah, firmannya, mereka berjuang dengan bersungguh-sungguh pada jalan Allah. Alladzina yujahiduna fi sabilillah, itu ayatnya. Alladzina yujahiduna fi sabilillah. Ya, mereka yang berjuang dengan bersungguh-sungguh pada jalan Allah SWT. Surah Al-Ma'idah ayat 54. Nah, berjuang, berjihad ini, jihad ini terkait dengan melawan, menentang orang-orang kafir untuk mendapatkan kekuasaan Islam. Nah, itu dari segi sejarahnya pun begitu. Cuma orientalis ya, orang-orang bukan Islam, orientalis ini mereka memfitnah Islam. Kononnya Islam berkembang dengan peperangan. Nah, itu adalah fitnah. Ya. Islam tidak berkembang dengan peperangan. Islam berkembang dengan dakwah. Ya. Islam berkembang dengan dakwah. Yang berkembang dengan peperangan itu adalah bukan Islam. Ya, kalau kita baca sejarah zaman-zaman kegelapan tamadun manusia. Kan? Nah, perang tidak pernah berhenti. Sehingga datangnya Islam. Ya, barulah wujud perdamaian. Dan mereka melihat perdamaian Islam itu sebagai model. Kan? Peperangan Eropah. Peperangan tidak pernah berhenti bangsa-bangsa Eropah itu sendiri. Kan? Bangsa Perancis berperang dengan bangsa Spanyol. Bangsa itu, bangsa ini, Walid mau tidak tahu mau sebut bangsa. Mereka seolah-olah tidak ada tamadun. Hakikatnya orang Barat tidak ada tamadun. Mereka mencedok, melihat daripada tamadun Islam itu sendiri. Zaman-zaman Renaissance dipanggil. Zaman-zaman kegelapan Barat. Mereka gelap.
perdagangan wanita, jual orang perempuan ini menjadi satu hal yang sangat berkembang di dalam tamadun mereka. Merampas hak orang, nah itu menjadi satu hal yang sangat maju di dalam tamadun mereka. Nah, itulah Barat. Kan? Kemudian hari ini orang-orang Islam bermegah-megah dengan Barat, bermegah-megah dengan Amerika. Megah apa? Mereka cedok daripada kita Islam. Mereka cuba melalaikan kita, nah akhirnya kita lalai, mereka cedok semuanya. Itulah. Ini termasuk ilmu. Okey. Jadi berjuang melawan orang kafir itu, nah bentuk jihadnya sama ada perang, sama ada apa yang terkait. Nah itu disandarkan kepada firman Allah surah Al-Maidah ayat 54. Ini dalilnya ya. Surah Al-Maidah ayat 54. Wajahiduna fi sabilillah. Wajahiduna fi sabilillah. Bunyinya begitu saja. Okey, yang kedua, jenis yang kedua, bahagian yang kedua, jihad melawan ahli kebatilan. Ini jihad melawan ahli kebatilan. Dengan maksud membantah ahli kebatilan. Apa maksud ahli kebatilan? Orang-orang yang menyeleweng. Ahli kebatilan ay orang-orang yang menyeleweng. Menyeleweng daripada Al-Quran, menyeleweng daripada hadis, menyeleweng daripada ijma', menyeleweng daripada qiyas. Kan? Nah, apakah ada orang-orang yang menyeleweng? Kenapa tidak ada? Rasul Kahar, nah, itu orang menyeleweng, kan? Yang mengaku jadi Rasul. Tuhan Harun, nah lagi teruk menyelewengnya, mengaku jadi Tuhan. Dengan Ayah Pin, mengaku mempunyai kerajaan langit, lagi dahsyat. Dan itu bentuk-bentuk penyelewengan juga. Dan besar di depan mata kita penyelewengan apabila tidak mengakui hak Allah lebih tinggi. Hak Allah Subhanahu wa taala, hak Rasulullah lebih tinggi daripada akal manusia. Nah, itu termasuk kebatilan yang besar. Meletakkan akal lebih tinggi daripada wahyu Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu jenis-jenis kebatilan besar. Nah, jadi melawan ahli-ahli kebatilan ini itu termasuk jihad. Ya. Bercanggah dengan ahli-ahli kebatilan ini, nah itu termasuk jihad. Okey. Bagaimana caranya? Dengan ilmu dan hujjah. Nah, di sana perlu kepada ilmu, perlu kepada hujjah. Rasanya ini keadaan sekarang. Ini keadaan sekarang. Karena berperang mungkin tidak berlaku sekarang. Cuma mungkin sampai masanya nanti ada perang itu. Ya, tetapi lebih kepada keadaan sekarang lebih kepada berhujjah dengan ilmu dan hujjah. Kenapa? Kerana kita perlu membantah kebatilan yang berkembang. Ya, kebatilan dari dalam berkait dengan pemikiran. Nah, itu berkembang pesat. Wahabinya, Syiahnya, datang sekularnya, liberalnya, pluralnya, pragmatisnya, ya, berkembang pesat. Sampai-sampai kita yang belajar agama pun tersangkut dengan sekular. Ya, kita yang belajar, yang terlibat dengan pengajian Islam pun terlibat dengan plural, terlibat dengan liberal, ya, terlibat dengan sekular, tanpa kita sedar. Ya, nah itu. Okey. Seperti difirmankan Allah SWT, nah, berkenaan dengan bahagian kedua ini, jihad melawan kebatilan ini, disandarkan kepada firman Allah. Dan berbahaslah dengan mereka. Wajadilhum billati hiya ahsan. Nah, itu bunyi dalilnya. Dan berbahaslah dengan mereka. Yakni yang engkau serukan itu dengan cara yang lebih baik. Surah An-Nahl ayat 125. Wajadilhum billati hiya ahsan. Ayat mulanya ialah ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Nah, itu ayatnya. Wajadilhum dengan maknanya berbahaslah, ya, dengan mereka
Ada juga yang menterjemahkan agak ekstrim, berdebatlah di situ tulisnya. Kan? Berbahaslah, berdebatlah dengan mereka, ini orang yang kita serukan itu, dengan cara yang lebih baik. Ya, wajadilhum billati hiya ahsan. Nah, perkataan hiya ahsan itu dengan makna lebih baik. Nah, itu termaktub di dalam surah An-Nahl ayat 125. Nah, berarti itu jenis kedua. Ya. Okey, terus kita. Dan yang ketiga, jihad melawan nafsu. Jihad melawan nafsu. Jenis ketiga, bahagian ketiga. Yang selalu memerintahkan kejahatan. Di mana nafsu itu selalu memerintahkan kejahatan. Innan nafsa la'ammarakum bisu. La'ammara memerintahkan su, kejahatan. Jadi itu kita belajar sudah. Ya, nafsu yang memerintahkan kejahatan, nah itu tidak disebut fitrah itu disebut syahwah, ya kan, syahwat. Nafsu yang disebut fitrah dan dia tidak memerintahkan kita kepada kejahatan. Dia tetap berdiri di atas sifat fitrahnya. Kan? Rasa mau menikah, gatal sudah. Kan? Rasa mau makan ketika lapar, nah itu fitrah semua. Ya. Nah, jika lapar pun tidak ada rasa mau makan, berarti nafsu itu mati sudah. Nah, ketika nafsu sudah mati, berarti bahagian daripada rohmu mati sudah. Bahagiannya. Nah, tunggu sikit lagi saja. Semuanya mati. Fahamkah? Okey. Jihad melawan nafsu yang selalu memerintahkan kejahatan seperti difirmankan Allah. Hal ini disandarkan kepada firman Allah Subhanahu wa taala. Dan orang-orang yang berusaha itu disebut berjihad ya. Dalam teks ayat Al-Qur'annya disebut jihad. Dan orang-orang yang berusaha, walladzina jahadu, itu dalilnya itu. Dan orang-orang yang berusaha dengan bersungguh-sungguh, walladzina jahadu. Kerana memenuhi kehendak agama. Walladzina jahadu fina. Nah, diterjemahkan dengan banyak terjemahannya. Ini maudhu'i. Memenuhi kehendak agama, mau kepada kami, ya, hendakkan kami, macam-macam. Memenuhi kehendak agama kami, katanya. Sesungguhnya kami akan memimpin mereka ke jalan-jalan kami. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Lanahdiyannahum, kami akan memimpin mereka ke jalan-jalan kami. Kami akan menunjukkan kepada mereka jalan kepada kami. Nah, begitu. Yang menjadikan mereka bergembira serta beroleh keredaan. Surah Al-Ankabut ayat 69. Nah, kita selalu saja membaca dalil itu ya. Surah Al-Ankabut ayat 69. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Dan itu adalah dalil terkait dengan melawan, menentang, menundukkan hawa nafsu kita. Nah, jadi langsung tidak langsung pelajaran kita pada malam ini kita dapat faham ada tiga jenis mau sebut tiga jenis mujahadah kah? Ya, tiga jenis usaha, ya, begitu. Yang perlu berlaku, perlu berlaku oleh kita, oleh setiap kita. Nah, begitu. Satu, jihad, ya, istilahnya adalah jihad, menentang, melawan, kita pakai istilah ringkas saja, melawan kafir, orang-orang kafir, ya, untuk mendapat kekuasaan Islam. Okey, terus panjang ceritanya. Nah, jadi bentuknya berbagai. Ada perang dengan senjata, perang dengan peluru, macam-macam. Dan ada perang yang
mulut, nah itu pun perang juga. Perang pilihan raya, itu pun perang juga. Okey? Nah itu. Yang kedua, jihad juga istilahnya. Jihad melawan kebatilan. Nah, ya. Nah, ini mungkin kita sebut sudah tadi dengan ilmu dan hujjah. Masing-masing ada dalilnya itu. Dan yang ketiga, melawan jihad, melawan, ataupun kita guna sama untuk menundukkan nafsu. Kita tidak sebut hawa nafsu ya, kita sebut nafsu syahwat. Berarti 3. Okey. Jadi kita lihat ketiga-tiga ini mana yang lebih besar. Penting, nah semuanya penting. Ya. Kalau dari sudut penting, ketiga-tiga itu penting. Jihad melawan kafir untuk mendapatkan kekuasaan, nah itu juga penting. Jihad melawan kebatilan, nah itu juga penting. Jika kita tidak melawan kebatilan, nanti kampung kita semua jadi ahli sihir, tahukah? Nah begitu, betul Pak. Di Indonesia, para kita mau sebut macam mana, dukun kan? Tidak perlu sebut dukun. Ahli-ahli ruqyah Islam, ahli-ahli perubatan Islam, nah, mereka bertindak melawan dukun-dukun di tempat mereka. Nah, alasan mereka sama seperti kita sebutkan tadi. Jika tidak dilawan, nah satu kampung itu akan jadi dukun santet. Nah memang itu sedang terjadi. Tahu enggak? Satu kampung itu belajar santet. Satu kampung ada satu sekolah belajar sihir. Satu kampung ada satu sekolah belajar sihir. Dan di kampung ini menyihir kampung sana menyihir kampung sini, lawan sihir sama-sama kampung. Nah itu terjadi di Indonesia sekarang. Mungkin terpengaruh dengan filem Harry Potter. Kan? Syok semua orang. Wah, orang-orang kita pun syok tengok Harry Potter. Padahal cerita sihir saja. Nah, yang tidak tahu apa tu syok, aku pun mau jadi Harry Potter juga. Nampaklah kebodohan. Itulah. Okey, jadi jihad melawan kebatilan. Nah, itu boleh sebut satu sudutnya. Ada sudut-sudut lain yang kebatilan yang kita sebutkan tadi, ada sudut-sudut lain. Banyak sudut. Termasuklah kebatilan itu adalah tidak meyakini Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Nah, itu bahagian daripada kebatilan yang berlaku. Hakikatnya seperti kita sebut sama saja tadi. Orang-orang yang bermain dengan sihir, bermain dengan nama, mereka tidak meyakini Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu saja. Itulah kebatilan. Nah, adapun jenis kedua, bahagian kedua, jihad melawan kebatilan itu dikatakan dengan ilmu dan hujah. Nah, yang ketiga, bahagian yang ketiga, semua penting ini, ketiga-tiganya penting, yaitu melawan nafsu, melawan, menundukkan, merendahkan nafsu. Ini bahagian yang ketiga daripada jihad. Dan ini juga penting. Nah, jadi kalau diatur ya, yang pertama, nah itu penting pada sebuah masyarakat Islam. Sifat jihadnya adalah masyarakat. Faham kan? Nah, kau tidak boleh sorang-sorang kau. Sorang-sorang kau saja pergi bawa pedang, nah, ditembak kau dari jauh saja. Faham kan? Nah, itu jihadnya disebut dengan jihad ketenteraan. Nanti istilah fiqahnya berbagai-bagai ya. Kalau kita berbincang dalam konteks fiqahnya, nah istilahnya berbagai-bagai, dipanggil jihad ketenteraan, jihad peperangan, jihad sabil, macam-macam istilahnya. Okey. Nah, jihad melawan ahli kebatilan, nah itu tertuju kepada ahli ilmu.
Ya. Nah, itu tertuju kepada ahli ilmu. Tugasnya, peranannya ahli ilmu. Ya kan? Nah, jadi kalau kita ada ilmu, nah kita boleh membantah kebatilan-kebatilan. Jika kita tidak ada pengetahuan, tidak ada ilmu, kau mau bantah apa? Kau sendiri pun batil. Ya kan? Itu maksudnya. Okey. Dan yang ketiga, jihad yang ketiga, melawan, menundukkan hawa nafsu. Nah, itu setiap individu. Nah, jadi faham perbezaannya ya. Nanti kita jumpa panjang dalam fiqh. Kalau mau bincang tentang jihad, peperangan itu dalam fiqh. Nah, ini terkait dengan disebut ketenteraan. Ketenteraan. Berarti ramai. Ya. Kadang-kadang disebut masyarakat. Konteksnya adalah masyarakat. Yang ini konteksnya adalah ahli ilmu. Nah, ahli ilmu. Nah, kita yang tidak ada ilmu, tugas kita belajar saja. Kita mau lawan-lawan apa, kita pun tidak tahu. Ya kan? Ini tugasnya ahli ilmu. Konteksnya adalah ahli ilmu. Manakala yang ketiga konteksnya adalah setiap individu. Nah, berarti kita semua orang. Faham, Fas? Ya, semua orang. Kan? Ha? Kau ready sudah? Kau tengok saja day kau ready sudah ini malam mau tanya apa. Nampak sudah? Bagus. Okey. Nah, jelas sudah kita. Jadi ada 3 bahagian. Nah, setiap bahagian itu orang yang mewakilinya. Nampak sudah kita kan? Nah, ketenteraan masyarakat, sama ada masyarakat menjadi tentera ataupun ada tentera-tenteranya. Nah, mereka yang melakukan itu. Kan? Bukan sembrono. Okey. Yang kedua, yang melakukan itu adalah ahli ilmu. Orang yang mempunyai pengetahuan. Ya. Jika dia mempunyai pengetahuan tentang akidah, maka dia berhak untuk membantah, bercanggah dengan kebatilan-kebatilan tentang akidah. Nah, adapun kebatilan itu meliputi semua. Ada kebatilan akidah, ada kebatilan ibadah, ada kebatilan adab. Kan? Bahkan lebih halus daripada itu, macam-macam kebatilan. Okey. Terus kebatilan pemikiran, kebatilan perasaan, kebatilan tingkah laku. Macam-macam. Okey. Nah, terus kita. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda tentang hal ini. Nabi SAW bersabda, apa? Jihad yang paling utama adalah jihad melawan hawa nafsu. Jihad yang paling utama, istilah ilmunya dipanggil afdal. Kadang-kadang kita pun pakai istilah itu saja untuk menggambarkan tahap kepentingan. Ya, nah kita menggunakan istilah afdal. Nah, jihad yang paling afdal. Kita tahu 3 sudah ya. Kita tahu ketiga-tiga itu. Nah, yang paling afdal daripada ketiga-tiga itu yang mana? Kata Nabi SAW, melawan hawa nafsu. Nah, yang nombor 3 dalam susunan kita, itu yang paling afdal. Itu yang paling besar, itu yang paling utama. Ya? Nah, kalau ditanya, kenapa jihad melawan hawa nafsu itu paling utama? Nah, para ulama dalam komentar-komentar mereka banyak. Mereka mengatakan antara, ya boleh disimpulkan antaranya adalah tanpa menundukkan nafsumu, merendahkan nafsumu, tidak mungkin kau mampu bercanggah dengan kebatilan. Ya kan? Tanpa merendah dan menundukkan nafsumu, tidak mungkin kau mampu berjihad dalam ketenteraan yang kita sebutkan tadi. Ya, kerana jihad dalam bentuk ketenteraan itu menuntut nyawamu, menuntut darahmu, menuntut keringatmu, menuntut hartamu dan sebagainya. Nah, jika nafsu tidak tertunduk, tidak rendah, mana mungkin berlaku itu? Kira mau lari saja, mau selamatkan diri saja. Ya kan? Nah, itu. Itu terkait dengan yang pertama. Begitu juga, jika nafsu tidak
ditundukkan, direndahkan, mana mungkin kita akan melawan kebatilan? Mana mungkin ahli ilmu itu akan bercanggah dengan kebatilan? Kenapa? Karena kebatilan itu dalam banyak keadaan menyokong, mendukung perkara-perkara asi, perkara-perkara yang maksiat. Ya, dalam kebanyakan keadaan, kebatilan itu cenderung kepada hal-hal yang ditegah, oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, contoh ya, kebatilan itu cenderung kepada yang haram menjadi halal. Nah, ini nanti kita baca di dalam kitab Tuhfatur Raghibin, yang disebut oleh musannifnya dengan apa ya? Golongan-golongan yang mengaku mereka sebagai sufi, ya kan? Arak yang haram itu menjadi halal dan sebagainya. Ini adalah kebatilan-kebatilan yang berlaku di dalam golongan ahli kebatilan itu. Ya kan? Mereka cenderung untuk menghalalkan apa yang diharamkan oleh Allah. Mereka cenderung untuk membolehkan apa yang tidak dibolehkan dalam agama. Ini bentuk-bentuk kebatilan. Nah, jadi kalau kita mau orang yang tidak menundukkan hawa nafsu, nescaya kita akan mengikut mereka, kan? Nah, itu. Jadi disitulah gambarannya kenapa jihad melawan hawa nafsu itu menjadi jihad yang paling utama. Nah, itu maksudnya. Sekiranya nafsu kita tidak tunduk, tidak merendah, kita pun tidak mampu, ya, tidak mampu untuk berhujjah dengan kebatilan, tidak mampu untuk bersama dengan ketenteraan. Nah, Al-Quran menyebutnya begitu, ya. Antara firman Allah Subhanahu wa taala, "Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billah wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum." Berjihad di jalan Allah, ya, bi amwalikum dengan harta bendamu, wa anfusikum dan nyawamu. Nah, mana mungkin kita mampu memberikan harta benda dan nyawa? Sedangkan nafsu kita nafsu itu dia seronok kan dengan harta benda, dengan kemewahan. Ketika itu dia takut mati. Nah, mana mungkin orang yang takut mati, orang yang seronok dengan kemewahan, mampu untuk berjihad dalam ketenteraan yang kita sebutkan? Tidak mungkin. Nah, Al-Quran menunjukkan itu. Sebab itu kadang-kadang kita ada orang-orang yang semangatnya lebih. Oh, kita mesti perang. Perang apa kau? Kau mau perang apa? Perang dengan bini kau pun belum tentu selesai, kan? Ada orang semangatnya lebih mau perang saja. Bila kita bilang kita perlu menyertai pilihan raya, inilah cara-cara diplomasi yang dibenarkan dalam. Nah, mana ada kita mesti perang saja. Nah, kelang kabut sikit bunyinya, dia bini sakit perut lah, nenek sakit perut lah, mak sakit perut lah di rumah. Mau perang apa macam itu? Faham kah? Keadaan-keadaan. Okey. Jadi paham sudah kita, ya, paham sudah kita. Tadi kita memaknakan jihad itu dalam bentuk prosesnya, kita memaknakan dengan usaha, langsung tidak langsung, ya. Satu usaha yang bersungguh-sungguh, itu dipanggil jihad. Nah, kita statikkan makna dulu. Jihad adalah satu usaha yang bersungguh-sungguh. Nah, itu. Jadi, apabila kita menggunakan istilah jihad, ini maknanya nanti adalah usaha yang bersungguh-sungguh. Apa usaha yang bersungguh-sungguh? Paling afdal, paling utama, melawan hawa nafsu kita sendiri. Nah, itu. Ya, melawan hawa nafsu kita sendiri. Kenapa perlu melawan hawa nafsu kita sendiri? Nah, kita baca sudah firman Allah. Nafsu kita mengajak kepada jahat saja. Kita sebutkan nafsu kita, sekalipun nafsu kita ada dua, ya. Dua sisi pandang. Satu nafsu yang sifatnya fitrah, dan lagi satu nafsu yang sifatnya syahwah. Nah, mana mungkin kita, Walid sebut kita itu sebagai muhasabah, ya. Mungkin Walid seorang saja. Kamu orang semua berada di fitrah sudah. Nafsu semuanya fitrah. Walid masih di syahwah.
kan? Nah, Walid yang akan melawan. Mati-mati ku lawan. Kan? Lawan-lawan aku sakit gigi ini hari. Aku kerja tidur saja. Aku mau lawan untuk tidak tidur, tidak boleh. Nah, kalah lagi aku. Kan? Iya, paham ya? Kita paham ya? Nah, jadi siapa-siapa yang merasakan dia berada di fitrah, nah, jaga saja, Pak. Ya, jaga supaya dia tidak kembali kepada syahwat. Karena fitrah nanti akan membawamu sampai kepada kesempurnaan agama melalui 3 persoalan. Melalui 3 persoalan. Persoalan tentang ketuhanan, fitrah bertuhan. Persoalan tentang agama, fitrah beragama. Dan persoalan tentang diri, fitrah kehambaan. Nah, ketika kau selesai menjawab bagi dirimu 3 persoalan itu dengan sempurna, nah, sempurnalah agama pada dirimu. Ya, nah itu saja. Okey. Kemudian kata musannif, apabila para sahabat radhiyallahu taala anhum ajma'in, para sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, disebut para sahabat kerana ada definisinya tersendiri. Ya, nanti kita belajar dalam ulumul hadis secara khusus, nak tahu kita ada berapa syarat-syarat untuk digelarkan sahabat kepada baginda Nabi. Ya kan? Nah, ada berapa syarat-syarat disabitkan untuk meletakkan sahabat ini sebagai perawi, macam-macam yang perlu kita tahu. Ya. Faham betul? Okey, apabila para sahabat radhiyallahu taala anhum ajma'in kembali dari jihad melawan orang kafir. Ya, kalau tidak salah Walid ini terkait dengan perang Khandaq kah? Walid lupa hadis ini, ya. Hadis ini, hadis yang kita bacakan tadi. Nabi SAW bersabda, dari sudut asbabul wurud, dari sudut sebab-sebab Nabi melontarkan perkataan ini, dipanggil asbabul wurud. Ya. Kalau Quran dipanggil asbabun nuzul, sebab turunnya ayat. Nah, kalau hadis, apalagi hadis-hadis itu diistimbatkan sebagai muhkamat. Nah, mesti ada sebab Nabi melontarkan hadis itu. Ada sebab Nabi menuturkan hadis itu, faham tak? Itu dipanggil asbabul wurud. Nah, dalam konteks asbabul wurud hadis ini, suatu hari para sahabat Nabi dan para sahabat kembali daripada jihad melawan orang kafir, berperang. Tidak ingat Walid perang Khandaq kah, perang Yarmuk kah? Itu tidak ingat. Nah, mereka mengatakan ketika pulang daripada perjalanan pulang mereka itu, kerana mereka mendengar sabda Nabi SAW, nah kemudian tentang itu dipertuturkan, bercakap di kalangan para sahabat yang menyertai peperangan itu. Nah, mereka mengatakan, kita kembali dari jihad kecil menuju jihad paling besar. Kita kembali daripada jihad kecil. Nah, jihad kecil itu artinya perperangan itu tadi. Ini perkataannya sahabat. Kerana mereka memahami hadis Nabi SAW yang kita bacakan tadi, yang kita sebutkan tadi. Faham tak? Nah, apabila mereka memahami, dan mereka bertutur apa yang didengar daripada Nabi SAW. Hanya saja ini pertuturan sahabat. Ya. Dasar pertuturan sahabat itu adalah hadisnya Nabi SAW. Faham tak? Nah, jadi perbincangan biasa di kalangan sahabat, sembang-sembang biasa di kalangan sahabat dalam perjalanan pulang mereka itu. Nah, mereka sama-sama mengatakan, kita kembali dari jihad kecil menuju jihad yang besar. Nah, adapun jihad kecil itu adalah perang yang baru berlangsung, yang baru saja tamat, yang baru saja kita selesaikan. Nah, menuju jihad yang paling besar. Menuju jihad yang paling besar. Kita pulang ini, selepas ini kita akan perlu berjihad yang besar. Apa yang besar itu? Nah, yang besar itu adalah melawan hawa nafsu. Ya. Kenapa? Karena yang itu berlaku secara individu, setiap kita, setiap orang. Sedangkan melawan orang kafir, berperang dengan orang kafir itu masyarakat.
dalam bentuk ketenteraan, ya kan? Melawan kebatilan itu ahli ilmu, kan? Orang-orang yang faham, orang-orang yang mempunyai ilmu, ya kan? Jadi berarti ada orang-orang khususnya, ya kan? Ada orang-orang khusus. Nomor satu ada orang-orang khususnya, nomor dua orang-orang khususnya. Nah, dan yang nomor tiga ini semua orang, ya kan? Tidak ada dikhususkan kepada siapa-siapa. Nah, dia mufti, tidak perlu. Mufti lagi perlu melawan hawa nafsu. Dia raja, tidak. Dia raja lagi perlu melawan hawa nafsu. Nah, karena itu dia menjadi tugas, ya, menjadi tugas setiap individu yang berakal di sana. Allahu Akbar. Jelas ya? Semata-mata mereka menyebut jihad melawan hawa nafsu itu sebagai jihad paling besar. Karena jihad itu bersifat kekal. No. Jadi kenapa para sahabat ini menyebut tentang jihad melawan hawa nafsu sebagai jihad paling besar? Persoalan saja ya, kenapa? Padahal Nabi menyebutnya sudah. Hadis itu adanya sudah. Ya. Tapi dari sudut pengkajian, dari sudut penelitian, pengkajian, kenapa ya Nabi menyebut jihad melawan nafsu itu sebagai jihad yang paling besar? Kenapa? Kenapa para sahabat mengatakan perang yang mereka lalui itu sebagai jihad kecil saja? Nah, pulang mereka ini akan berjihad lebih besar. Kenapa? Nah, katanya karena jihad itu bersifat kekal. Karena jihad itu, nah isim isyarah yaitu faktanya adalah melawan hawa nafsu. Jihad itu, melawan hawa nafsu itu bersifat kekal. Nah, apa maksud bersifat kekal? Maksudnya berterusan. Ya. Bersifat kekal dengan maksud berterusan. Always and ever. Always and ever. Ada bunyi-bunyi macam... bunyi sikit-sikit pun okey sudah. Okey. Always and ever. Nah, itu orang Palestin. Palestin, Indonesia. Dia bunyi di ujungnya ada bunyinya. Okey, paham sudah ya? Kerana jihad itu bersifat kekal. Jihad melawan hawa nafsu itu bersifat kekal. Bersifat kekal, apa ainya? Berterusan. Ya. Nah, itu berterusan, tidak boleh berhenti kita. Perang ada musim-musimnya, ada masa-masanya, gitu kan. Membantah kebatilan pun sama saja. Ketika kita berdepan dengan kebatilan, ketika kita cuba bercanggah dengan kebatilan, nah itu masih terkait dengan masa-masa tertentu. Nah, adapun melawan hawa nafsu itu sifatnya berterusan. Ya, tidak terkait dengan masa sebulan akan datang ke hari ini. Nah, setiap masa, setiap keadaan, nah, kita perlu menentang, perlu melawan hawa nafsu kita. Lazimnya hawa nafsu kita berdiri dengan rasa pandai dulu. Nah, lazimnya hawa nafsu kita berdiri dengan rasa pandai, rasa bijak, rasa tahu. Nah, itu dulu. Selepas itu, barulah dia mengorak kepada hal-hal yang lain. Dalam arti kata yang lain, dia seolah-olah menutup kebodohan kita kepada tahu. Nah, itu sifatnya hawa nafsu. Nanti kita belajar banyak lagi, Pak. Bagaimana sifatnya nafsu, bagaimana dia nanti menukar credibility kita. Kan? Okey. Sedangkan jihad melawan orang-orang kafir. Sedangkan jihad melawan orang-orang kafir hanya pada waktu-waktu tertentu sahaja. Nah, tadi kita sebut juga. Ya. Pada waktu-waktu tertentu sahaja. Kerana para tentera pejuang dapat melihat musuh. Jadi katanya para tentera, para pejuang, para ahli lawan itu tadi, nah, mereka melihat musuh. Bertentangan, berdepan dan sebagainya. Itu kita sebut sudah tadi. Tetapi ia tidak dapat melihat syaitan. Dia melihat musuh, tetapi mereka tidak melihat syaitan. Dalam arti kata yang lain, mereka tidak nampak syaitannya, tidak memahami syaitannya bagaimana.
Kenapa ya? Kerana dalam jihad itu dua hal saja. Jihad melawan, tempur musuh itu dua hal saja. Fayaqtulun wa yuqtalun. Sama ada kau membunuh atau mereka membunuhmu. Nah itu saja. Kan? Sedangkan dalam hal nafsu itu macam-macam kita perlu. Melawan nafsu itu macam-macam kita perlu. Betulkah? Rasa mau makan banyak, kurangkan makan. Rasa mau tidur banyak, kurangkan tidur. Rasa mau main banyak, gantikan dengan zikir. Rasa mau berjiwang-jiwang, gantikan berjiwang dengan Allah dan Rasul. Nah, banyak hal kan. Nah, bukan senang. Okey. Berjihad melawan musuh yang dapat dilihat lebih mudah daripada berjihad melawan musuh yang tidak kelihatan. Nah, ini pencerahannya. Pencerahan terhadap hal jihad melawan orang kafir tadi. Nah, katanya melawan musuh itu lebih mudah daripada kita melihat, daripada kita berjihad melawan musuh yang tidak kelihatan. Yang tidak kelihatan itu syaitan. Adapun musuh yang kelihatan itu senang saja. Kan? Sekarang orang pakai peluru. Dan macam-macam teknologi ada untuk membunuh orang lain. Kan? Nah, kerana kelihatan itu senang saja. Kita pun perlu, dalam hal berubat orang pun perlu juga. Kan? Nah, ini musuh yang tidak kelihatan. Kalau berubat di hospital kena 10,000, berubat di kita 20,000. No? Kerana musuh tidak kelihatan. Ha? Okey. Ha? Kalau kelihatan itu, kelihatan. Kalau kita berubat secara moden ni kelihatan, kuman pun kelihatan kan. Kita tengok-tengok. Oh, ini bakteria jenis, apa dia panggil apa? Yang kita kenal baru ini apa? COVID. Kan? Bakteria ini COVID, Omron, Korkon, Karkun semua ada di situ kan. Tahu dia bakteria itu COVID. Ini tidak tahu bakterianya apa. Contoh saja ya, tidak ada kena mengena dengan yang hidup maupun telah mati. Okey, jadi katanya berjihad melawan musuh yang dapat dilihat lebih mudah, betul? Daripada berjihad melawan musuh yang tidak kelihatan. Nah, adapun iblis, syaitan yang menjadi musuh kepada diri kita, menggunakan nafsu kita itu, nah itu tidak kelihatan. Selain itu, syaitan mempunyai penolong. Nah, selain daripada itu, yang kita sebut sebagai tidak kelihatan itu adalah disebut juga dengan syaitan. Dalam teks kita ini, yang tidak kelihatan itu disebut juga dengan syaitan. Nah, katanya, selain itu, syaitan, yang tidak kelihatan, mempunyai penolong. Nah, dia mempunyai penolong. Siapa penolongnya? Dari dalam diri kamu. Dari dalam diri kamu sendiri. Dalam diri kita sendiri. Apa? Hawa nafsu kamu. Nah, hawa nafsu kita yang menjadi penolong kepada syaitan itu. Nah, dia orang berkawan sudah kan? Nafsu kita, nafsu itu dalam diri kita, bahagian daripada diri kita. Sudah berkawan baik. Kerajaan perpaduan. Ha? Aku bengang belum habis, tahukah? Nah, dulu dalam keadaan-keadaan yang fitrah, nah, nafsu itu memusuhi syaitan. Oh, syaitan ini tidak boleh. Nanti dia tipu kita, dia kencing kita, dia bohong kita, dia zalim kita, begini, dalam keadaan fitrah. Nah, sekarang dengan keadaan sudah bertukar, syaitan, nafsu, iblis berjaya menipu nafsu dan memasukkan syaitan ke dalam nafsu. Nah, mereka berkawan baik. Ya kan? Nah, itu kalau mau lihat di sudut situ. Nah, terserah kamu orang, kamu orang bukan kanak-kanak lagi, kan? Nah, sudah perlu berada di tengah masyarakat, memikirkan hal-hal masyarakat, tahu tak? Nah, macam Fas dia kena-kena lagi, jangan kasih dia campur hal masyarakatnya. Fas, kau jangan campur hal masyarakat, okey? Nah, kami cerita-cerita apapun kau diam sudah. Okey, Pak. Jadi katanya syaitan mempunyai penolong. Di mana penolong itu? Dari dalam diri kamu sendiri, iaitu
hawa nafsu. Betul tak? Ini gambaran bahawa hawa nafsu kita sudah berkompromi dengan syaitan, dengan racun itu. Ya, racun yang dikirim oleh iblis. Dia berkawan, kalau orang Perak bilang bergulin pering. Sudah bercampur serba-serbi, kan? Nah, semuanya jadi syaitan saja. Akal kita jadi syaitan, hati kita pun jadi syaitan, tingkah laku kita pun jadi syaitan. Sampai-sampai kita digelar oleh Allah syaitan manusia. Bangsa jin digelar syaitan jin. Nah, bukan kita syaitan, tetapi kita berperangai, bertingkah laku, berkarakter, berkepribadian syaitan. Allah, Masya Allah. Jadi itu penolong rupanya. Ya, ketika kita mau berjihad melawan hawa nafsu kita. Nah, itu yang menjadi masalah. Pertama, tidak kelihatan. Tidak nampak. Yang kedua, dalam diri kita sendiri itu boleh jadi sudah berkompromi dengan syaitan, iaitu nafsu kita. Berarti kita perlu melawan dua keadaan di sana. Dua sisi di sana. Satu sisi melawan nafsu kita. Yang kedua sisi melawan syaitan, melawan iblis. Sebab itu barangkali disebut jihad besar. Ya. Sementara orang kafir tidak memiliki penolong dari dalam diri anda. Sementara jika kita berperang dengan orang kafir, nah, orang kafir tidak mempunyai penolong dalam diri kita. Berarti kita terus lawan dia saja, gitu kan? Terus menentangnya, berperang dengannya, begitu saja. Berbanding jihad melawan hawa nafsu itu. Itu maksud. Masya Allah. Betul. Nah, jadi kata musannif, oleh kerana itu syaitan adalah musuh yang paling besar, katanya. Di dalam hal ini syaitan istilahnya disebut sebagai syaitan. Sedangkan syaitan itu adalah ciptaannya iblis. Allah SWT menggunakan dua-dua istilah di dalam Al-Quran. Bukan dua, tiga istilah. Ya kan? Iblis juga digunakan oleh Allah. Syaitan juga digunakan oleh Allah. Nafsu juga digunakan oleh Allah SWT. Ya, pada menggambarkan musuh. Pada menggambarkan musuh ke atas diri kita. Musuh kepada jiwa kita. Ya, antaranya Allah SWT sebut apa? Tilka aduwi wa aduwakum. Mereka itu adalah musuhku dan musuhmu. Yang dimaksudkan Allah itu adalah iblis dan syaitan. Syaitan dan iblis serta hawa nafsu. Aduwi wa aduwakum fattakhizuhu aduwa. Maka ambillah mereka, jadikanlah mereka sebagai musuh. Ya, jangan iblis itu kau jadikan kawan rakan. Jangan syaitan itu kau jadikan kawan rakan. Jangan nafsu itu yang terpengaruh dengan iblis dan syaitan itu kau jadikan kawan rakan, sahabat andai, dekat dengan mereka. Ya, nah itu maksud Allah Subhanahu wa taala. Jadi oleh kerana itu syaitan adalah musuh yang paling besar. Syaitan, musannif menggunakan istilah syaitan saja. Pada hakikatnya kita strukturkan sudah, ya. Dari iblis datang syaitan, dari syaitan meracun nafsu, menjadikan nafsu itu mengikut syaitan, menjadikan kita sebagai syaitan manusia. Nah, itu kita struktur sudah. Jadi apabila musannif menyebut syaitan di sini, nah kita perlu melihat seluruh rangka, seluruh struktur yang kita sebutkan itu. Jelas ya? Nah, nampak saja. Walaupun musannif menyebutkan syaitan saja. Tidak wujud syaitan tanpa iblis. Betul kan? Tidak wujud syaitan tanpa iblis. Kita tulis balik kerangka ini supaya kamu orang ingat. Walid ini sentiasa tulis saja bagi kamu orang ingat. Kamu orang tidak ingat, aku yang ingat. Nah, biar apa? Nah, tulis di sini. Ini kerangkanya. Iblis nomor satu, dia mewujudkan syaitan. Ya. Dia mewujudkan syaitan. Nah, syaitan ini nanti masuk ke nafsu. Masuk ke nafsu manusia, Bani Adam. Ya kan? Nah, ketika dia masuk kepada nafsu, nafsu nanti akan merosakkan akal dan hati. Akal dan hati. Nah, ketika akal dan hati sudah rosak, maka nanti kita akan menjadi, ketika akal dan hati sudah rusak,
nanti akan akal dan hati akan merusakkan amal. Begitu senang. Tambahannya, merusakkan tingkah laku kita. Amal artinya tingkah laku. Nah, ketika tingkah laku kita menjadi rusak, ketika akal hati kita rusak, tingkah laku kita rusak. Ini komponen ya, satu komponen kita sebutkan. Nah, dia akan menjadikan kita syaitan manusia. Kalau jin lah jadi syaitan jin. Ini Allah sebut di dalam Al-Quran ya, syaitan manusia minal jinnati wan nas. Nampak begitu. Jadi kerangka ini, struktur yang kita tunjukkan ini jelas ya, terkait dengan apa? Terkait dengan bagaimana wujudnya. Mastermind-nya ini mastermind-nya tu kah? Ini mastermind-nya. Dia mastermind. Ini dia cukup alim ini, tahu saja dia banyak pengetahuannya. Di zaman Nabi Allah Sulaiman alaihissalam dia mengajarkan kepada jin sihir, tahu kah? Sihir berkembang. Sihir iblis ini berkembang pada zaman Nabi Allah Sulaiman alaihissalam. Baca saja dalam Al-Quran. Kan? Jadi iblis ini dia mengajarkan kepada manusia dan kepada jin. Manusia pun diajar juga, Pak. Tapi lebih kepada jin, sihir itu. Kemudian manusia belajar daripada jin tentang sihir. Ya. Nah, ini iblis. Itu kerjanya. Oke, nah dia mewujudkan syaitan. Bagaimana dia mewujudkan syaitan? Nah, itu kita pun tidak tahu, kita tidak bincang. Jangan ambil buang masa bincang. Yang pasti, syaitan yang diwujudkan itu ada 3 bentuknya. Kita belajar sudah. Ya. Nombor 2, 3 bentuknya. Bentuknya fitnah. Bentuknya tipu daya. Dan bentuknya racun. Racun ini menjadikan kita malas, menjadikan kita... ini racun yang kita maksudkan. Okey. Nah, setelah syaitan dalam 3 bentuk ini dibentuk, dijadikan oleh iblis, nah dia cuba attack, dia cuba masukkan ke dalam nafsu. Nafsu adalah bahagian daripada rohaniah kita, betul? Nah, dia cuba masuk di situ, Pak. Ketika dia masuk dengan semua sifat-sifat ini, nafsu kita pun terracun sudah. Ya, nafsu kita pada asalnya 2 sifatnya. 1 syahwah. Kita sebut begitu senang. Syahwat, dan sifat yang keduanya adalah fitrah. Ya. Nah, ketika dia masuk ke dalam nafsu kita, ya, membatalkan sifat fitrah nafsu, dan yang timbul syahwat saja. Timbul syahwat saja. Jadi nafsu syahwat rusak sudah. Nah, ketika nafsu itu rusak, dia mula meracun. Nafsu ini akan meracun akal kita dan meracun hati kita. Apabila akal dengan hati teracun, ini gambaran merah-merah ini teracunnya, nah dia akan meracunkan amal kita. Tingkah laku kita pun jadi malas, jadi menyeleweng saja. Nah, ketika semua elemen ini teracun, ini rohaniah, ini jasmaniah. Nah, dua-dua teracun sudah. Ya. Dua-dua teracun sudah. Nah, itulah menjadikan kita syaitan manusia. Nah, Walid ulang-ulang sebut saja. Hal ini Walid bincang sudah dengan kamu orang ya. Nah, lepas ulang-ulang. Mudah-mudahan Allah kasih kamu orang pengetahuan. Okey. Nah, bolehkah? Boleh fahamkah? Ini? Jadi oleh kerana itu syaitan katanya. Ini perkataan musannif. Nah, musannif menyebutnya begitu. Sebagai ahli ilmu, orang yang belajar tentang ini, nak berkembang sudah pikirannya. Nampak syaitan. Daripada mana datangnya syaitan? Dari iblis. Apa yang dibawa oleh syaitan? Racun, tipu daya, fitnah. Ya. Nanti dia meracun apa? Dia meracun nafsu dalam diri manusia. Dia meracun, kemudian dia berkawan. Dia meracun dulu. Dia kasih mabuk. Dia kasih mau apa semua dia kasih. Nah, yang namanya nafsu itu tadi, nafsu itu asalnya bagus, dia Melayu.
Kan? Dia Islam, bagus dia. Tapi apabila dia sudah kena racun, nah dia pun mabuk sama awak. Begitu, kan? Okey. Nah, ketika nafsu itu sudah teracun, daripada situlah dia akan meracun akal, dia akan meracun hati. Nah, itu semua kita belajar sudah. Apabila dia meracun akal dan hati, berarti rosak rohaniah kita. Apabila akal dengan hati sudah teracun, dan dengan sendirinya amal kita, tingkah laku kita akan teracun. Nah, berarti rusak pula rohani jasmaniah kita. Rusak rohaniah dan jasmaniah itulah dipanggil syaitan manusia. Ya, dia punya struktur itu perlu difahami dengan baik. Okey, katanya, oleh kerana itu syaitan adalah musuh yang paling besar. Dia adalah musuh yang paling besar. Jaga, hati-hati. Jika anda membunuh orang kafir, nah katanya jika kamu membunuh orang kafir, itu berarti perang dengan orang kafir berdepan. Anda memperoleh kemenangan katanya. Bila kita berperang dengan orang kafir, kita memperoleh kemenangan dan harta rampasan perang. Mungkin kita mendapat kemenangan. Apabila kita mendapat kemenangan, nanti di sana kita mendapat harta rampasan perang. Ini dalam konteks perang klasik maupun perang moden sama saja. Ya kan? Perang klasik, perang moden sama saja. Bahkan dalam perang moden ada perjanjian. Sekiranya berlaku satu-satu pertempuran konvensional. Ini akta ini ditulis ya. Perjanjian Geneva dipanggil. Bukan perjanjian tentang perang. Sekiranya contohnya Thailand, Singapura melanggar kita, negara kita. Dibawanya aset-aset daripada Singapura itu, kereta kebal, semua kebal dibawa. Tiba-tiba dia kalah peperangan. Nah, hartanya itu menjadi, aset-asetnya itu menjadi harta dalam negara kita. Faham tak? Nah, di situ ada perjanjiannya. Ada perjanjiannya. Dia tidak berhak. Singapura tidak berhak lagi menuntut daripada kita selepas perang itu. Faham tak? Nah, itu ada aktanya. Kalau tidak salah, Walid belajar tentang itu. Ada bukunya. Akta perang yang disepakati pada sekian masa. Ada 4 delegasi, ada 4 fasa akta perang itu berubah. Sampai yang terakhirnya adalah tidak boleh menggunakan senjata biologi, senjata kimia itu. Itu. Walid baca apa? Kerana Walid memang minat perang, tahu kah? Kau senyum Mizi, kau ingat main-main kah? Kau tidak tahu ceritaku, bah? Kalau kau tahu ceritaku, kau pun tidak berani duduk denganku. Aku tembak kepala kau begitu saja. Kau tahu kah? Aku tidak heran orang mati. Itu dulu, sekarang hatiku lembut. Selembut sutra yang terlembut. Nah, itulah hatiku. Tahu kah? Sebab itu orang perempuan suka, betul kah? Okey. Jadi cerita tentang itu tadi ya. Apabila kita membunuh orang kafir. Nah, ini tentang perang melawan orang kafir. Ya. Jika kita menang berarti kita memperoleh kemenangan. Dan harta rampasan itu menjadi ghanimah, menjadi harta rampasan perang. Berarti semakin kita berperang, mungkin kita semakin kaya, mungkin kita mati terus. Nah, itulah keadaannya perang. Faham kan? Nah, ada orang perang semakin kaya dia. Contoh Amerika. Kenapa? Karena dia jual senjata. Kononnya dia masuk ke Irak, dia membantu orang-orang Irak menggulingkan Saddam Hussein sebagai diktator kononnya. Nah, selepas perang semua tamat, menang sudah di pihak-pihak pemberontak. Nah, dia klaim senjata yang kami masukkan ke Iraq untuk kamu orang banyak ini. Nah, kira-kira 300 bilion. Nah, siapa yang mampu bayar? Nah, rakyat Iraq tidak mampu bayar. Nah, jika kau tidak mampu bayar, telaga minyak yang ada di sekeliling kau punya negara menjadi milik kami. Nah, itu kerja Amerika. Tahu kah? Nah, kamu orang perlu ada pemahaman itu dari sekarang. Tahu kah? Itulah kerjanya Amerika. Itu yang berlaku kepada Irak. Itu yang berlaku kepada siapa lagi? Libya. Sama saja.
Nah, sekarang telaga minyak di situ semuanya menjadi milik Amerika. Dahsyatkah? Tidak dahsyatkah? Dahsyat. Itu musuhnya. Itulah orang kafir. Kenapa kita perlu menegakkan kekuasaan Islam? Antara lain adalah kerana itu. Jelas ya? Kemudian dia apa? Dia kacau mana? Dia kacau, dia ganggu Venezuela. Dia kacau. Nah, akhirnya dia membantu pemberontak. Akhirnya Venezuela jatuh. Ya, dimenangkan kepada pemberontak. Nah, ketika menang, seronok menang. Nah, kami bentangkan perbelanjaan perang. Nah, tidak mampu bayar rakyat Venezuela. Mau bayar dengan apa? Duit dalam akaun duit negara cuma ada berapa saja. Mau bayar ini berapa ratus bilion ini. Nah, telaga-telaga minyak kau semua kami punya. Paham tak? Nah, itulah caranya Amerika. Itu Amerika. Kafir, musuh itu. Nah, yang Walid mau cakap bukan Amerika. Seluruh Eropah itu adalah musuh. Tahukah? Kamu orang perlu belajar sejarah penjajahan. Ya. Perlu belajar sejarah penjajahan. Faham, Lina? Nah, Walid cerita sudah. Mindanao adalah negara Islam. Negara Kaubah itu. Betul kan? Nah. Siapa yang menjajah Filipina? Spanyol. Nah, mereka menjajah untuk mengkristiankan orang Filipina, tahukah? Nah, perlu paham sejarah itu. Nah, nanti fas kau, siapa yang menjajah kau? Hah? Bangladesh? Alamak. Kau merepet apa nih? Fas. Bangladesh menjajah kau bila, Fas? Itu nanti dulu, bang. Ngarut saja. Aduh. Hai, Atul, siapa yang menjajah kau, Atul? Kau pun mau sebut Bangladesh juga kah? Apa cakap apa? Apa cakap Bangladesh kau? Boleh tanya kau pun Bangladesh juga kah? Hah? Meksiko? Kau merepet. Siapa yang menjajah kau? Nah. Kau pun tidak tahu sejarah juga ya. Ada tiga ke empat. Empat negara yang menjajah Asia Pasifik kita. Spanyol, Inggris itu UK sekarang. Kan? United Kingdom itu sekarang namanya. Portugis, Belanda. Tahu tak? Nah, itu penjajah kita. Ada lagi kah? Jepun dia penjajahan tentera. Dia bukan menyebarkan kristianisasi. Yang kita maksudkan penjajahan di sini adalah menjajah untuk menyebarkan agama. Itu. Faham tak? Nah, ingat bah. Jangan tidak ingat. Sejarah itu penting. Okey, terus. Lanjut, jika anda dibunuh oleh orang kafir, anda memperoleh syahid dan syurga. Nah, adapun jihad perang melawan kafir itu, jika kita dibunuh, nah, kita memperoleh syurga, memperoleh syahid dan syurga. Nah, itu Allah sebut di dalam Al-Quran. Jika kita dibunuh, jika kita membunuh dan mereka kalah, kita menang, kita mendapat kemenangan, harta menjadi harta rampasan. Berarti ada ada win situation di situ. Ada keadaan menguntungkan di situ. Kau menang, kau untung. Kau kalah pun kau untung juga, kan? Mati syahid. Sebaliknya, nah ini yang perlu dilihat. Sebaliknya, kamu tidak dapat membunuh syaitan. Nah, adapun dalam hal melawan hawa nafsu. Nah, kita tidak pernah boleh membunuh syaitan. Kenapa? Karena tidak kelihatan. Betul kan? Nah, ini apa ya? Ini hujah untuk memahami tentang jihad melawan nafsu itu sebagai afdal, sebagai paling utama, sebagai penting. Itu. Kenapa penting? Itu kita dalam bercakap. Katanya sebaliknya kamu tidak dapat membunuh syaitan. Nah, kerana dia tidak kelihatan, tidak nampak dan sebagainya.
Akan tetapi jika syaitan dapat membunuh kamu, akan tetapi syaitan itu dapat membunuh kita. Betul tak? Ya. Kamu jatuh ke dalam seksaan Ar-Rahman. Nah, jika syaitan itu berjaya membunuh kita, nah dia membunuh kita bukan dia tikam kita. Tikam pun boleh jadi, tahukah? Kerana ada riwayat asar dari para sahabat, ya, dia membunuh orang lain di luar daripada kesedarannya. Nah, apabila disiasat, rupanya itu adalah permainan daripada syaitan. Faham tak? Nah, hal ini tidak pelik, Pak. Hal ini boleh saja berlaku di dalam masyarakat kita pun, keadaan kita sekarang pun. Ya. Permainan syaitan dipanggil itu. Kalau kita sebut syaitan, itu lebih-lebih lagi. Ya. Syaitan manusia, mengupah syaitan manusia, boleh begitu kan? Supaya syaitan yang ada dalam diri manusia itu membunuh manusia itu. Aduh, kau mau pikir macam mana itu? Nah, syaitan manusia, kalau bahasa kami itu pengupah. Nah, ini kita bercakap sikit. Bagus juga tentang ini kan. Kalau bahasa kita, bahasa dalam ilmu hikmat itu dipanggil pengupah. Nah, pengupah itu adalah syaitan manusia sudah. Ya, kalau tulis SM, syaitan manusia. Kemudian pengupah ini mengupah dukun. Nah, dukun itu masih SM, masih syaitan manusia. Betul kan? Nah, dukun ini menyihir. Ini baru menyihir. Kita menyihir ini kita guna double ya. Menyihir mangsa. Nah, mangsa ini pun mungkin dalamnya ada SM juga. Sembahyang tidak, itu tidak, ini tidak, agama tidak tahu, Allah tidak kenal. Nah, dia pun SM juga, Pak, atau separuh SM, atau suku SM. Mungkin begitu kah? Ya kan? Walid andaikan begitu. Karena orang yang tidak ada syaitan manusia di dalam dirinya, tidak ada SM di dalam dirinya, dia tidak mungkin boleh disihir. Ya. Nah, itu berdasarkan kepada firman Allah SWT. Ada banyak tempat itu. Antaranya, baca saja tafsir. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anittum harisun alaikum bil mu'minin ar-ra'ufur rahim. Baca tafsirnya. Tidak mungkin. Jelas ya? Nah, kerana dia pun dalamnya ada SM. Nah, istilah ya. Nah, dia pun terkena juga, mangsa. Nah, pengupah, dukun, mangsa. Nah, selepas mangsa, baru... Nah, kita langkau sikit. Kita jangan cerita tumbal. Kita langkau sikit. Bomo lah kita lah, bomo lah. Walid lah, sini, walid. Nah, walid lah di situ. Nah, jadi Walid ini menjadi apa? Menjadi perawat, kita katakan begitu, perawat. Nah, kalau Walid pun ada SM, nah Walid tidak boleh rawat. Tahu kenapa? Karena syaitan manusia dia boleh kompromi dengan syaitan manusia, dia boleh kompromi dengan syaitan manusia, dia boleh kompromi dengan syaitan manusia. Faham tak? Faham tak? Nah, yang namanya syaitan-syaitan itu dia boleh kompromi, bah. Keadaan apapun, tingkat apapun. Faham Izi? Nah, ini rantau dengan Jul perlu paham, Pak. Lagi-lagi. Nah, sebab itu, yang namanya perawat tadi, Walid letak Walid di sini, Pak. Sebab Walid dekat dengan mati sudah. Ada orang yang mati sudah dia. Tiga perawat dia pergi mati semua. Sekarang dia datang ke situ ke kita. Kita pun akan mati juga, Pak. Kan? Nah, Walid. Nah, jika kita mau merawat, ini cerita saja ya. Kita tidak boleh ada syaitan manusia itu dalam diri kita. Tidak boleh ada. Faham tak? Nah, jika kita ada, kita tidak boleh rawat. Nah, Walid mau cerita bukan tentang ini. Walid mau cerita tadi tentang bagaimana syaitan manusia ini boleh memangsakan mangsa itu tadi. Nah, itu yang Walid mau cakap. Tentang itu disebut tadi kan? Dia boleh bertindak supaya mangsa itu melakukan hal yang lebih keji daripada keji yang didatangkannya. Faham tak? Macam-macam lah. Tertakluk kepada sejauh mana jahatnya pengupah yang ada dalam dirinya syaitan manusia.
dukun yang ada dalam dirinya syaitan manusia. Nah itu, tertaluk kepada keadaan itu. Boleh faham kah? Jadi kesimpulannya itu yang disebutkan tadi, akan tetapi jika syaitan dapat membunuh kamu, syaitan dapat membunuh. Ya, dengan syaitan, itulah syaitan. Kita pun sebut syaitan. Yang pada hakikatnya syaitan itu tidak membunuh, tapi karakternya itu. Karakter yang menjadi syaitan itulah yang membunuh. Ya, atau mendatangkan kemudaratan. Itu istilahnya. Faham tak? Anda jatuh dalam siksaan Rahman. Nah, sisi ini, sisi pandang di sini adalah apabila syaitan membunuh kita, berarti merosakkan kita di situ. Nah, kita nanti masuk ke dalam siksaan Ar-Rahman, Allah yang Maha Pengasih. Kita terseksa, kita akan diseksa. Kenapa? Karena syaitan berjaya membunuh kita. Implikasinya, kita akan diazab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah, Masya Allah. Okey. Sebagaimana orang mengatakan, nah hal ini disandarkan kepada kata orang. Kata orang ini majas ya. Orang yang kudanya lari meninggalkannya dalam peperangan, ia jatuh ke tangan orang kafir. Sementara orang yang keimanannya lari dari dirinya, ia jatuh ke dalam murka zat Allah yang Maha Perkasa. Allah. Ini teks ini penuh dengan ilmu bagi orang yang berfikir. Apa? Orang yang kudanya lari meninggalkannya dalam peperangan. Mizi naik kuda di dalam peperangan. Ini zaman klasik lah. Naik kuda. Nah, kudanya nanti menjatuhkan Mizi, dia lari. Paham tak? Nah, ini satu hal yang mungkin kita tidak pernah fikir ya. Tapi Walid pernah belajar sejarah bagaimana kuda perang dilatih. Ya. Ada kitabnya yang membincangkan tentang bagaimana melatih kuda perang. Dalam arti kata yang lain, kuda itu mempunyai kesediaan untuk berperang. Paham tak? Jangan main-main, bah. Kuda pun kalau kau tidak latih untuk berperang, dia tidak mau perang, bah. Bunyi tembak saja dia lari sudah. Tahukah? Berarti perlu dilatih. Nah, ada latihannya. Macam-macam latihannya. Dengan bunyi besi, bunyi itu latihan diberikan kepada kuda perang. Sampai-sampai kuda itu bunyi besi saja dia semangat sudah. Paham tak? Begitu Pak. Melatih kuda perang. Jadi cerita tentang kuda perang di sini. Orang yang kudanya lari meninggalkan peperangan. Jarang Pak. Jarang berlaku kuda yang dilatih untuk medan perang lari meninggalkan peperangan. Jarang berlaku. Yang berlaku orang yang lari tinggal perang. Kuda jarang. Paham tak? Bahkan kuda itu dia willing to die. Dia sedia untuk mati bila-bila masa saja. Masya Allah, itulah kehebatannya. Allah jadikan haiwan-haiwan ya, yang dilatih untuk perang. Paham tak? Jadi katanya, ini majas ya. Orang yang kudanya lari meninggalkannya dalam peperangan, ia jatuh ke tangan orang kafir. Nah, kudanya lari, berarti dia di sana, dia akan jatuh ke tangan orang kafir. Nah, jatuh ke tangan orang kafir tetap saja mungkin dia mati, mungkin dia selamat. Nah, kalau mati, matinya syahid. Begitu. Paham tak? Nah, tetapi tidak memudaratkan imannya. Tidak memudaratkan urusannya dengan Allah SWT. Okey. Nah, sementara orang yang keimanannya, ini yang penting untuk dilihat. Ya. Sementara orang yang keimanannya lari dari dirinya. Keimanan lari dari diri. Kenapa keimanan lari dari diri? Karena ada pengaruh iblis, pengaruh syaitan. Itu kan? Ada pengaruh iblis, pengaruh syaitan yang merosakkan rohaniahnya, merosakkan jasmaniahnya. Nah, itu yang dimaksudkan dengan keimanannya lari dari dirinya. Banyak istilah bang. Iman keluar daripada diri kita, iman lari daripada diri kita, iman padam daripada diri kita. Nah, itu antara istilah-istilah yang diguna pakai pada menggambarkan iman itu boleh keluar daripada kita. Jadi, sementara orang yang keimanannya lari dari dirinya. Kenapa imannya lari? Nah, sebab iblis. Sebab iblis, sebab syaitan.
yang menjalankan peranan-peranan mereka merosakkan, ya kan? Jadi sementara orang yang keimanannya lari dari dirinya, ia jatuh ke dalam murka zat Allah yang Maha Perkasa. Nah, iman keluar daripada diri, dia akan jatuh ke zat Allah. Dia akan jatuh ke kemurkaan Allah SWT. Nah, dalam arti kata yang mudah, dia akan terlibat dengan maksiat itu, maksiat ini, zahir dan batin, rohaniah dan jasmaniah. Nah, kalau demikian, menunjukkan kepada kita betapa pentingnya melawan hawa nafsu kita. Jangan main-main, bah. Walid jujur-jujur saja cerita. Hari ini campur dengan sakit tadi, Walid rasa macam tidak mau mengajar saja. Nah, itu nafsu, bah. Tahukah? Nah, dia orang pun tahu bahawa Walid sakit gusi, tidurlah. Pikir begitu saja. Tapi alhamdulillah, bah, ada sedikit kekuatan mungkin. Biarlah mau mati pun mati mengajarlah. Jangan mati dalam tempat tidur begini. Nah, bangkit aku. Minta mamamu kopi satu. Okey, siap. Mama bilang, nak kopi dulu. Nah, goreng pisang mau kah? Mau. Kena goreng pisang 2 keping. Okey, Pak. Jadi, Fahd, kalau mau mati pun biar aku mati di sini. Tahu kah, Fahd? Tidak mau mati di tempat tidur kah? Di manakah? Aku tidak mau. Bukan aku tidak mau. Maksudnya, aku mohon pada Allah, biarlah dalam keadaan begini. Faham tak? Nah, ini jihad juga kan? Melawan kebatilan-kebatilan dalam pikiran-pikiran kamu orang. Dalam pikiran kamu orang itu macam-macam kebatilan ada. Kan? Okey. Terus, sikit lagi. Kita berlindung kepada Allah. Amin ya rabbal alamin. Kita berlindung kepada Allah SWT daripada hal demikian. Hal demikian isim syarah yang kita sebutkan tadi. Tipu daya iblis, syaitan, yang rusaknya nafsu kita, rusaknya akal dan hati kita, menjadikan kita syaitan manusia. Nah, semua ini kita mohon perlindungan daripada Allah. Jangan sampai kita begitu. Jangan berlaku kepada kita itu. Ya. Nah, kita mau buat macam mana? Tugas kita, peranan kita apa? Melawan nafsu kita. Itulah kerja kita. Okey? Barang siapa yang jatuh ke tangan orang-orang kafir, tidak diikat tangannya ke lehernya, tidak diikat kakinya, tidak dilapah perutnya, dan tidak ditelanjangkan tubuhnya. Nah, ini katanya masih lagi gambaran tentang perang, gambaran tentang jihad melawan orang kafir. Jadi katanya, kalau kita jatuh ke tangan orang kafir, berarti dalam peperangan kita kalah, jatuh ke tangan orang kafir, mungkin tangan kita tidak diikat. Kan? Tangan tidak diikat ke leher, tidak diikat ke kaki, tidak dilapah perut kita, dan tidak ditelanjangkan tubuh kita. Mungkin begitu keadaannya kan. Akan tetapi orang yang jatuh ke dalam murka zat Allah yang Maha Perkasa. Nah, ini hal yang kita perlu fikir. Kenapa perlu melawan nafsu kita? Kenapa perlu menundukkan nafsu kita? Ya. Akan tetapi orang yang jatuh ke dalam murka zat Allah yang Maha Perkasa, wajahnya menjadi hitam. Wajahnya menjadi hitam. Ada perbincangan ulama ya tentang wajah menjadi hitam. Apabila kita bermaksiat kepada Allah, para ulama mengesahkan betul. Apabila berlaku maksiat rohaniah maupun jasmaniah, ya kan? Sisi kita, maka wajah menjadi hitam itu betul. Betul. Para ulama mengesahkannya. Ada yang menguraikannya menjadi hitam dengan maksud menyingkir nur. Nur itu tersingkir dari wajah kita. Jika awalnya kita ada nur, nur itu tersingkir, menjadikan gelap saja wajah kita. Nah, sebab itu kadang-kadang kita nampak orang, kenapa dia gelap saja? Nah, itu. Tapi jangan kita bercakap ya, nanti jadi fitnah. Bila dia mau gelap macam harang kah? Mau gelap macam belanga kuali, bontot kuali kah? Dia punya pasal, Pak. Tahu kah? Jangan kita cakap, kenapa wajah abang itu hari nampak nur, sekarang nampak gelap? Jangan. Wajahnya menjadi hitam. Tangannya diikat ke lehernya. Ini tentang
tentang murka Allah ya, tentang siksa Allah SWT. Tangannya diikat ke lehernya dan rantainya, dan kakinya diikat dengan tali dari api. Allah. Ini ada hadis tentang itu ya. Ada hadis tentang peristiwa Mi'rajnya Nabi SAW. Nah, Nabi diperlihatkan dengan hal-hal yang berlaku di dalam neraka. Nah, semua ini tersebut di sana. Ya. Nanti baca saja hadisnya tentang apa yang diperlihatkan kepada Nabi dalam peristiwa Mi'raj. Tangannya diikat ke lehernya dengan rantai, dan kakinya diikat dengan tali dari api. Wah, talinya saja dari api. Ikat-ikat semua. Makanan dan minuman dan pakaiannya adalah dari api jua. Makanan, minuman apa saja yang terkait dengan murka Allah SWT, semuanya nama azab, semuanya nama siksa. Nah, justru jangan kita pandang kecil melawan nafsu, ya. Jangan kita pandang kecil. Kenapa? Karena apabila kita berjaya dirosakkan, nah kita berdepan dengan kemurkaan dan azab sengsara yang disebutkan oleh musannif ini, yang pada dasarnya disebutkan oleh Nabi SAW. Ya, nah itu. Mudah-mudahan Allah melimpahkan rahmat kepada kita, kekuatan kepada kita untuk kita berusaha sedaya upaya menundukkan nafsu kita. Musannif mendatangkan kepada kita sedikit ilmu terkait dengan menundukkan nafsu ini. Dan mudah-mudahan kita ada pengajarannya, pelajarannya yang akan membantu kita dengan limpah rahmat Allah SWT. Amin ya rabbal alamin. Nah, kemudian kita nanti sambung tajuk baru, iblis dan seksanya. Nah, masih lagi di bawah topik ilmu. Banyak ilmu tentang ini. Wallahu a'lamu bisshawabihi au kama qala. Nah, kita berhenti di situ. Hari ini masuk hari yang ke-7 sudah. Tugasan yang diberikan. Nah, Walid mau tanya saja. Ada 10 soalan. Ada 10 soalan. Nah, 10 soalan ini perlu dijawab ke semuanya ya. Perlu dijawab ke semuanya. Tapi untuk sesi pembentangan ini tidak perlu menjawab semuanya. 10 soalan itu akan dikemukakan ada berapa orang? 4, 7 orang. 8 dengan Mama, 9 dengan Zati, 10 dengan Encik Izzah. Nah, 10 orang. Berarti ada 10 soalan, seorang akan jawab 1. Faham kan? Nah, itu pembentangannya, seorang akan bentangkan 1 daripada 10 soalan. Nah, secara umumnya semua kena jawab soalan. 10 itu perlu dijawab, itu secara umum. Okey? Faham kan? Nah, masing-masing perlu ada 10 jawapan terhadap 10 persoalan. Tetapi untuk present, untuk bentangkan, seorang 1 saja. Faham kan? Nah, undi akan dibuat besok. Undi akan dibuat besok. Jadi besok datang cabut kertas undi ya. Kertas itu ada 2 saja, DAP dengan PN saja. Jadi siapa yang dapat soalan pertama, siapa yang dapat soalan kedua, soalan ketiga, nah mereka akan membentangkan soalan-soalan itu. 1 hari 1 pembentangan saja. Faham kah? Nah, berarti 10 hari 10 pembentangan. Nah, itu untuk pembentangan. Nah, adapun tugasan sisinya adalah menjawab 10 itu. Macam mana kau mau jawab, kau pandai-pandai. Ketika 10 orang bentang sudah. Faham tak? Ketika 10 orang bentang sudah, kau pandai-pandai mau himpunkan semua jawapan itu macam mana. Itu kau punya tugasan. Nah, himpunkan semua jawapan-jawapan itu menjadi jawapan masing-masing. Faham tak? Jadi, esok baru cabut kertas undi. Bukan mengundi. Cabut kertas undi saja. Nah, besok petang. Cabut kertas undi.
Malam setiap habis kelas kita present. Kelas kita akan berhenti 9 suku gitu. Setiap malam. Enggak? Nah, present 15 minit. 30 kali habis 15 minit. Nah, tidak ada suka. Okey, wallahu a'lam. Ada soalan kah? Ada soalan kah? Okey, pastikan kita 10 orang tu terdaftar ya. 10 orang yang mengikuti kita punya tugasan apa semua termasuk exam ke apakah terdaftar ya. Sebab walaupun tidak update sila kita kena gugurkan. Jika tidak itu keluar kosong. Berarti sila menangguhkan pengajian ya. Itu kasih tahu si sila. Nanti dia tercangak-cangak pula, kenapa aku begini, kenapa kamu orang begini. Semua itu bila keluar dia punya sekelernya nanti baru tahu. Okey. Nah, jadi soalannya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma hdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'ama Allahu minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna 'ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Oh, lupa nak abang satu benda.